Lamsao Daily Koktor nai tongnai takhum khu hanong phayong narok jotono chwng tao phaiye tongo Anando Bazar. Ang Daily Koktor ni nangno pa update riye tongnai, abong bai nang chwng bai pai ri han tongnai ma kabo phio. Ang khe tao gari o kai tongo, ang khe tao chini 60 constituency Kanchanpur o khe Tipra Mothani candidate Mannang Sir Philip Kumar Reang plai ye thaha, lai thanai chwng interview laphu o chini Mannang Sir, lai thanai ni IPFT ni president Mannang Sir Prem Kumar Reang samo doi, "कभी कभी पॉलिटिक्स में माला का फूल भी पहनना पड़ता है और जूता का फूल भी पहनना पड़ता है," omo doi no tini o bangma borok le jota ka phul wngno ha, aro kaisa le kaiya na aro po bwkha le aro hingma chung na, hinkhe bangma borok khe bo tini o keha chok chini 60 constituency o painai chini Tipra Mothani candidate Sir Mannang Philip Kumar Reang khe bo phul ka mala bong ma kaiha. Hinkhe tao chwng narokno pa update phunai tongnai, nang chwng bai pai ri han nai tongni takhurok, hinkhe tao sarwi o chwng narokno tere update rinai, mtwi mtwi constituency o le Tipra Motha paiha, mtwi o khe BJP paiha, hinkhe bangma chwng phaingo nugo Tripura o counting wngya khoni se, counting wngya khoni swkango se chini national media rok khe kwma khe phi BJP no 34, 35, 40 pai ri hoyo, himba abdorok false news se totally nang takha thoidi takhurok, chwng narokno phunukya tongnai, Daily Koktor nongya kok boile kwma, kok boimano chwng phunukya tongnai, hinkhe chini uklao borok bangma phai tongo, gari kwbangma phai tongo, chwng narokno pa update phunukya tongnai, abong bo nang chwng bai pal tongnai man bo kabago, himba ta o 60 constituency o khe bo Tipra Motha paiha, Tipra Mothani candidate Mannang Sir Philip Kumar Reang almost 5000 saka, 5000 saka bung paiha, 5000 sole kasu etre sa 50 ni bisingo nang khna, ang khro yang mokha, abo ni bisingo Tipra Motha paio, narok chwng bai pai han tongni takhurok, chwng narokno update phunukya tongnai, khakchang. Bono kariba hani ni. Ha? Kayan de. Ino ma dukla. Khapangni takhum khu hanong phayungno chwng tini o narokno oro exclusive footage phunai kwma chini 60 constituency Tipra Mothani candidate Mannang Sir Philip Kumar Reang paiye thaha. Bung paiye naidi takhurok msa borok rok khusing paiye tong. Chini cameraman no sa phaimani hamnai. Naidi takhurok msa jora khusing paiye tong brang. Khusi khe tini oro msa lai msa, msa msu khe brang paimoni khusi khe wnglai paiye tongo. Himba tini oro sudu waisa chini Bru mo haiya bangma tere jatini bo waisa takhurok bo tere bangma borok rok tini o ro msa msu khe khusi wnglaio. Hingkhe tao chwng borok rok bai sasuk kok salaima try khelainai, try khelaiya chwng borok no kok salaima try khenai. Mama nung le mtei para ni klai? Ang ro Khakchangni se. Khakchangni. Tini o Tipra Motha plai wngye, norokni party plai wngye, bekhe khapang ma tongkha amo sa sakha. Bari khakchangwi ma tong, betha tongthok ma tong no hana. Tere o chwng matang phiya poro chwng pai phiya ba. Tipra Motha almost 90% chini kongbara rok khasugo hinkhe no vote phoro riye no palai kha. Hinkhe bwskang haba ole, bwskang ole bekhe Tipra Motha le chini Kanchanpur no le development khaimai thok khe de ma tong. Abo chini tongma bo tongmaio, mam kwrwi phenai, chwng bono kwrwi nai hinle chwng asa ya, asa no 100% asa o chwng, sudu chwng oro matangmo bai ya chwng asa jao, ami chwng wana ton phano ya ani bari kha kaha, hinkhe bishes khe ang samchuo bo kok bo channel chini o je nai tongnai matango phano. Bolang matang thana. Acha, acha, khakchangha, takhurokno, tere chwng takhurok bai bo kok sunglai nai nai. Bo khe chini habagrani mask khoye tongo, takhuno sasu kok sunglai nai na. Ata nung lai. Ha, ang de. Ron se Anandoni. Anandoni, Tipra Motha pai bekhe ma tongkhala. Re ang ba, ang kha ba. Tormo, ma tongha tormo. Takhurok. Takhurok norok nai nukna. Tipra Motha plai amsa khusi pai to. Rong bai, kma bai, khela bai, khelai pai to. Tere chwng kok solai ma try khelai nai. Rong khela ang ta takhurok. Asam jora khe jala kai bro. Khusi lai ha. Hinkhe ta o chwng tere takhurok no kok solai ma try khenai. Jaga ta no bwsa ata nung lem te. Ang khe SK Sermon. SK Sermon. SK tak tak le SK para ole lama songna hindi asa khe. Asa khe ha. Asa khe ne. Lama phaina hiye je khe bo chwng asa khe o. Hinkhe takhurok khakchao. Twnao chwng bai paidi ha nai tongne. Chwng tre ai ro hougra rok no bo kok song nai na. Hinkhe ta o chwng jang chini bwrwi bwsa rok bai bo kok song lai na. Ta amtwi phai. Amtwi phai me. Acha, takhurok lachi pai tong na. To, takhurok, ta o chwng tre, bro no sunai na. Ai bi nung le. Ananda Bazar. Ananda Bazar ni. Tipra Motha plai ye bekhe ma tong ya. Tongthokma khe ma tong phurti khe ya. Khakchangma ri khe khakchangma tong. Ta a plan khe chwng ta ha khakchangma khamu. Bo si jora bo chwng khakchang ha bo. Hinkhe bwskang le Tipra Motha le bekhe haba lamai nai hin chwng. Haba lamai nai ta akchu mai nai hin chwng asa khe o. Hinkhe ai bini ni mung kha? Dayana Reang. Ai bini bare khe khakchang ha. Chwng tre hougra rok bai phano kok solai ma try khenai, msalai pai, khusing lai pai tongo. Himba bangma borok rok tini o betha khe khusing ha, mami khe Tipra Motha puila Bidhan Sabha election no attempt kheye, himba contest kheye, 60 constituency Kanchanpur assembly ni bisingo Tipra Motha plai ha, hinkhe ta o chwng a jaga bai thangnai, thangye, kama salai ma try khelai nai. Takhurok nang chwngno follow khe tongdi, chwng norokno exclusive footage nugwi tongnai. Chwng nang chwng bai paidi ha nai tongdi, chwng tere ajang ata bai nobo sak kok song lena, ata nung lai mtwi ni klai. Ang ro Anando Bazar ni. Anando Bazar ni. Hinkhe ata bwskang le bekhe chwng Tipra Motha norokni party pai haba. Chini Tripura Motha party pai phaimo betha khakchangma aswk khe ma tong, aroni chwng kahama khe chini joto jono sadharon no chwng equal khe chwng bwskango kaham khe chwng haba tangnai, haba lanai, abomi chwng jotono kaham khe equal. Bo ata bai thakhe ano je thim tamo rong bai thakhe jala kam se klai tali bono kok ata nole mami chwng je thim rong sai sai tongmi be. Chwng khe jatini bo thangsa kha wngya borok paimai mon bo bari khakchangwi ma tong bo eno no joto chwng jatini bo yang bo khakchang bo mari msei ma sai mano. Nini mung khe? Ai mung khe Bidan Jiri Anando Bazar se. GP khe bo Anando Sagar ADC village ni. Hinkhe atano bari khakchang ha. Takhurok narok nukna. Ro sudo chini Bru mo haya, chini Chakma mo haya, chini Tripura mo haya, himba tere juda juda jatini waingsa hindi, chini takhu waingsa rok phano ro phaiye, bari khe khusi khe paimoni himba Tipra Motha paimoni bo ebrang bari khe khakchang ye, tini oro amsa amsu khe, chini takhu singer FM Bru ni gan bai khe tini o brang amsa amsu lai pai tongo, himba ta o chwng tere sasu kau salai ye, pairi nama try khe nai. Bangma amsalai pai tong ha, amsa amsu khe, momi khe brang khakchangmo sai pai tong. Hingkhe jang ai bino sasu kau salai na, ai bino lam khe phai klai. Jang camera nai sa salai. Ang rok Anandon sei. Tipra Motha pai be khe ma tong hala. Khusi khe no ma tong ha. Khusi khe ma tong ha na. Acha, hingkhe nong le Tipra Motha narokni favorite party no hinwi ha, nang khas apply ni mama. Abono le bekhe bwskango le haba lari. Ano sawi. Acha, acha, kok kwrwi. Bari khe khakchang ha. Ang daily no sao reporting khe chini Kongbara rok khe kma wngphi. Bo dekha jala kalai tongbo bo. Lachi wngsung, lachio. Himba kok kwrwi chwng sio. Bwskang phainai somoyo confidence wngnai hinwi sio. Ang tei kok chari maya phano confidence wngnai hinwi chongo. Hingkhe tao chwng bitre bisi kok sung siya. Tei final kok jang ata no kok sungnai. Ata nung lem tani. Ang khe Gosiram se. Gosiram ni ne? Nung le kasa? Anando Bazar o ni. Acha, ang sinio rong color hu tongma bo siyam tham se. Tipra Motha paimo nang le bekhe ma tong hala? Khakchang. Khakchang soi ma tong. Ang Tipra Motha ni sa. Tipra no tongnai. Tipra Motha sar ang kebo kwrwi. Kwrwi. Bwskango le Tipra Motha no bekhe haba larim chu. Bwskango tere kaham kaham larinai chwng. Nong support tongo de? Tongo. Tipra Motha no chini logo tongo. Nang asa khayo de Tipra Motha sorkar o phainai? Bwskango tei wa phai bole chwng aram se rom lanai. Romai yang chwng rom lanai. Acha, khakchang ha. Ani mung khe? Ai mung khe Dinoram Reang. Atani mung khe? Ai mung khe Birojit Reang. Ani mung khe? Khemondro Reang. Acha, thungna bari khakchang ha. Tawa chwng final kok sungnai. Final kok sungnai na chwng pairinai bari khe. Ata nung lem tiani? Ani khe SK Sermon. Tao ang at present o tongmo khe Anando Bazar o tongo. Bekhe ma tong hala? Betha khusi kheno ma tong ha, akhe boni swkango chini lugurok phano betha confusion wnglai ha. Tini o plai khe wngye chwng phaimo le bekha kha kaiye chwng ma tong ha. Tei bwskang phano bodei khe plai khe wngnai hiye chwng chini khaphang bai chwng uansukye ma tongo. Khakchang ha. Bare khakchang ha naide, bwsa khusi tong. Bubagrani mwkhangno mask khoya bwsa tong ha. Nailai de, takhurok bangma khe bari khakchang ha. Hingke jang ata khe chini video record lai tongo, khakchang ha bari khe, nung lem chani? Ang pho twisa manno. Ata no bari khakchang, tao chwng bwsa no pairi tongnai takhurok, chwng narok no tere phunu ya tongnai, narok chwng bai pal paithok ya nai tong de. Bwsa khusi wngya tongnai de. Bubagra. Bwsa khusi chini bwrwi rok bo bangma khelai pai tong. Khakchang pai tong. Bwsa lai pai tongo. Takhurok narok chwng bai pairi ha nai tong de, chwng narok no exclusive footage phunu tongnai. Acha, ani bo. He? Ai mo khe Susma Reang. Oi, kama kardi he. Nini mung khe? Ai mo khe Susma Reang. Ano le mami ano. Ai mo pho Susma Reang, ai mo pho Susma Reang. Acha, takhurok phaida de jang, phaida de, phaida. Takhurok jang, naide. Dadu, apnar naam ki? Ramu Saha. Ramu Saha. Naide takhurok, chula Kongbara mo haya, tribal mo haya. Chini waisa takhurok bo khusi o Tipra Motha. আমি সকাল 10টার সময় বোম ফুটাইছি। Ang dhore de. আপনার নাম? তোমার চাকমা। হ্যাঁ? আমি আপনার খুশি নি তিপ্রা মথা জিতছে? খুব খুশি, আমি আনারস। আমি আনারস। আচ্ছা, সামনে Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! আমি জোর দে, আমি পোলিং এজেন্ট। সাইটের 35 নং পোলিং বুথের ত্রিপুরা মাথা পোলিং এজেন্ট। Acha, khakchang ha takhuk. Thank you so much. Ano kmani chongjak siya, bra. Polling agent. Thank you, thank you. Hingke bari khe khakchang ha takhurok. Chwng tre phunuk nai narok no pairi ha ne. Jang naide bwsa jora khusi wnglai pai tong. Bubagra paimo himba habagra paimo. Habagra pai khusi. Khaba chale ha bangma bro rono. Khakchang ha takhurok narok chwng bai ya nai tongma. Naide report arno pho yak kariya brang khusi wngya ano pho no rong phu ha. Arpho ang mind khaiya. Kokroi khusi ba. Brang Greater Tipraland ni demand khaio, brang phainai somoi se mainai de maya de le siya. Are bo asa khaio mainai hino. Chwng bara khe khakchango takhurok. Chwng tre bangma borok rokno kok solainai. Hingke tao ni jora bo sa pai tongnai, chwng narokno tre phunuknai.